Bonjour à toutes et à tous, j'espère que vous allez très bien. Aujourd'hui, nous allons apprendre une nouvelle leçon portant sur la description physique. Sous đây là tổng nghĩa,ថ្ងៃនេះគឺយើងមានមេរៀនថ្មីដែលយើងនឹងសិក្សាទៅលើការពិពណ៌នាណារាងកាយមានថាការពិពណ៌នាផ្នែកខាងក្រៅរបស់មនុស្ស OK, la description physique, l'apparent. OK, ça me donne une petite main. Alors, en fait, l'apparence, mais ta pnai khang krau na, avai de dương mơ khơi nơi pnai. Chúng số mơ trong nơi cái này dương miên bịa tha Roseline est un peu grande. Elle se trouve trop grosse. Elle a pris 4 kilos. Elle a grossi de 4 kilos. Elle voudrait perdre du poids, perdre 2 kilos. Maigrir. Elle voudrait être aussi mince qu'Irène. Roseline fait un régime. Elle ne mange pas de gâteau ni de chocolat. Ok, chẳng xong là tao nên biết mở rụp hiệp ní hay cho môi năng át tần này cả bị bỏ lên này. Roseline est un peu grande. Cái tha Roseline á, Roseline nè, mà nè, sợi, ok. Đây còn miền riêng thoát. Chứ là un peu grande nó mới tham mù là riêng mù, cái thoát riêng mù tích. Elle se trouve trop grosse.ហើយRoseline nó còn mới tới hiện thoát nó, thoát mù, ok. Elle a pris 4 kilos. Elle a pris 4 kilos, nó mới thành là kilo đó. Elle a pris 4 kilos. Elle a grossi de 4 kilos. Ok. Chẳng quạt là có thoát 4 kilo, là 4 kilo. Elle voudrait perdre du poids. Chúng tôi nói chùm nắm là perdre du poids mới thá srắc tầm nguồn. Ok. Niang chang ở srạ tầm nguồn, elle voudrait perdre du poids, hay perdre des poids nó mình là perdre des kilos, ok, srạ kilo, giờ hay srạ tầm nguồn các bạn, srạ kilo các bạn, maigrir, maigrir mà ta thua scom á, tao nhớ thua tôi thua scom tôi nữa, elle voudrait être aussi mince qu'Irène, nhưng quạt có chọn miền riêng đang nó miền riêng nè. Đang đôi Israel này, ok. Roseline fait un régime, chứ Roseline quát to mà hà, có chấp đam to mà hà hết. Elle ne mange pas de gâteau ni de chocolat, nhưng quát mình nhắm nôm thế, nôm em được chocolat thế, có ăn nhắm thế, ok. Và to tiết dương xong bị đứt mơ cái này đấy. Nicolas ressemble beaucoup à son père. នេះគឺជានីកូឡាហើយនេះគឺជាប៉ារបស់គេឪពុករបស់គេអញ្ចឹងឃ្លាថា Nicola ressemble beaucoup à son père មានថា Nicola គឺដូចណាដោយឪពុកគាត់អញ្ចឹងពាក្យថាដូចកន្លែងនេះមានថារូបរាងហ្នឹងដូចណាដោយឪពុករបស់គាត់មានន័យបែបនេះអូខេអញ្ចឹងសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលទៀត Michel est beau c'est un bel nom Michel est beau, c'est un bel homme. Ok. Cái tên Michel nó cứ dòng hà, hay cốt cứ chia bờ dòng hà mà nè. Ok. Thế nên sau môn á, hai đứa bạn chỉ cái này dùng pra tha Michel est beau, đọc cái clip khang trái, c'est un bel homme. Mấy có mình dùng, mấy có dùng mình đã tha c'est un beau homme. Ok. Đời xa tại bố cứ chia mình tha sòng hà nó tỏ nhé vì chỉ côn niệm và thấy nó bây giờ côn niệm nó cứ viên nơi bị một niệm đại phát đàm đại sạ rồi có phát đàm đại ask mình dầm lấy nó bố nó bị trâu pra để chia bè chẳng hỏi bạn chỉ lên chứ khơi ta Michel ăn bố Michel est beau c'est un bel homme ok. Claire est belle, c'est une belle femme. Ok. Chẳng belle này cứ pra sầm rạp people and dear ประเทศเพศไรหรือก็นิยมได้จีนิยมเพศไรนะตอนนี้คือthế
ប៉ុន្តែកុំច្រឡំជាមួយ bell ខាងលើនេះណាយើងអាន bell ដូចគ្នាប៉ុន្តែ bell នេះគឺជាភាពប្រែប្រួលពី bow នេះអូខេចឹងវាជាគុណនាមភេទប្រុសអានេះគុណនាមភេទស្រីអ្នកទាំងអស់គ្នាពីព្រោះវាបញ្ជាក់នៅនាមភេទស្រីខាងលើបញ្ជាក់ឲ្យនាមភេទប្រុស Au contraire Adeline n'est pas jolie elle est même laide mais elle a du charme ផ្ទុយទៅវិញ Adeline នាងមិនស្អាតទេណាបងប្អូន être jolie មានតែស្អាតêtre jolie អញ្ចឹងបើសិនជាមិនស្អាតគឺបដិសេធមក Adeline n'est pas jolie Adeline មិនស្អាតទេ elle est même laide នាងគឺមានរូបមានមុខមាត់មិនស្អាតអីចឹងតោះនេះ laide ហ្នឹងគឺភាសាអង់គ្លេសយើងអាចស្មើនឹងពាក្យ ugly អូខេអូខេ mais elle a du charme គេថានាងមិនស្អាតទេប៉ុន្តែនាង charme ពាក្យថា charme ហ្នឹងគឺដែលតាក់ទាញបងប្អូនដូចថាគួរឲ្យចង់រាប់អានគួរឲ្យកយគុណអូខេតែតាក់ទាញle père est noir sa femme est blanche le fils est métis la fille métisse នេះសូមមើលឃ្លានេះណាគេថាឪពុកហ្នឹងគឺ noir យើងអាចថាស្បែកខ្មៅទៅឬក៏ខ្មៅចឹងទៅណា noir នេះមានថាសម្បុរហ្នឹងណា sa femme est blanche ដល់ពេលប្រពន្ធវិញគឺមានស្បែកសឬក៏សម្បុរសចឹងទៅ le fils est métis តើនេះពាក្យថា métis នេះមានថាកាត់តើនេះកូនកាត់អីចឹងចឹងឧទាហរណ៍ថាមានស្បែកខ្មៅស្បែកសចឹងចូលនេះទៅវាបានជាកូនកាត់មួយណាអូខេចឹង métis នេះគឺជាគុណនាមដែលមានថាកូនកាត់ហ្នឹងកូនកាត់អូខេពីសាសចឹងទៅឧទាហរណ៍តើអូខេឬក៏សញ្ជាតិឬក៏ជាតិសាសផ្សេងគ្នាចឹងទៅហ្នឹងគេហៅកូនកាត់ដែរអូខេចឹង métis គឺកូនប្រុសរបស់គាត់គឺ métis កូនប្រុសរបស់ហ្នឹងគឺកាត់ពីសាសដល់ពេល fille métis អញ្ចឹងគុណនាម métis នេះប្រើជាមួយនឹងភេទប្រុសប្រធានជាមនុស្សប្រុសគឺ métis តែពេលនៅពេលដែលប្រើជាមួយនឹងគុណនាមភេទស្រីយើងអាចសំទោសជាមួយនាមភេទស្រីគុណនាម métis នោះវាប្រែប្រួលទៅជាគុណនាមភេទស្រីដែរអញ្ចឹងយើងមានពាក្យថា métisse អូខេ métisse ហើយតោះនេះចំណាំណា remarque l'adjectif joli s'utilise seulement pour parler d'une femme ou d'un objet ចឹងពាក្យថា joli នេះប្រែថាស្អាតណាតោះនេះចឹង joli ហ្នឹងគឺយើងប្រើបើនិយាយពីពលនាមមនុស្សប្រុសស្អាតអីគឺយើងអត់ប្រើ joli ទេយើងប្រើ beau អូខេប៉ុន្តែមនុស្សស្រីយើងប្រើ joli អញ្ចឹង joli ហ្នឹងគេអត់ប្រើជាមួយនឹងមនុស្សប្រុសទេហើយ joli គេប្រើតែសម្រាប់តែមនុស្សស្រីហើយនឹងវត្ថុអីចឹងមួយមកអូខេOK ensuite la taille គឺមានន័យថាទំហំណាបងប្អូនទំហំចឹងយើងរៀនអំពីទំហំឧទាហរណ៍ថា combien est-ce qu'il mesure មានថាកម្ពស់បងប្អូនcombien est-ce qu'il mesure តើគាត់នឹងមានកម្ពស់ប៉ុន្មានតើគាត់មានកម្ពស់ប៉ុន្មានBertrand est très grand il mesure 1m90 ចឹងគេថា Bertrand ហ្នឹងគឺខ្ពស់មានកម្ពស់គាត់មានកម្ពស់ 1m90 អូខេ et Jean il est grand ចុះ Jean វិញគាត់ខ្ពស់ហ៎ il mesure combien គាត់មានកម្ពស់ប្រមាណ il est petit គាត់តូចទេគាត់ទាបទេ il mesure 1m60 អូខេអញ្ចឹងគាត់មានកម្ពស់តែ 1m60 ទេ Xavier est de taille moyenne ចំណែកឯ Xavier វិញគឺគាត់មានកម្ពស់ហ្នឹងមធ្យម moyenne មានតែមធ្យមมันខ្ពស់ពេកมันទាបពេកណាបងប្អូន il mesure 1m70 ចឹង Xavier គាត់មានកម្ពស់ 1m7 អូខេ alors quel large គឺអាយុ
quel âge ông vos parents តើឪពុកម្ដាយរបស់អ្នកមានអាយុប៉ុន្មានអូខេ mon père a 80 ans ឪពុករបស់ខ្ញុំមានអាយុ80ឆ្នាំ c'est un vieux monsieur អូខេ c'est un vieux monsieur c'est un vieux ហ្នឹងគឺមានថាចាស់ចំណាស់បងប្អូនc'est un vieux monsieur ប៉ុន្តែមួយទៀតបងប្អូនណាពាក្យគួរសមនៅក្នុងភាសាបារាំងបើសិនជាយើងឃើញមនុស្សណាចាស់អញ្ចឹងយើងកុំប្រើគុណនាមវិយើពីព្រោះវិយើវាមានន័យដូចថាចាស់ពេកមានន័យថាចាស់តែម្ដងយើងអាចប្រើពាក្យមួយដែលមានន័យគួរសមហើយគេស្ដាប់ទៅគេពេញចិត្តនឹងយើងទោះបីគេចាស់ក៏ដោយក៏គេអន់ចិត្តដែរបើសិនយើងនិយាយចំពេកអញ្ចឹងយើងអាចនិយាយថាបដូរពីវិយើទៅជា personne âgée អូខេ âgé មានថាន័យវ័យចំណាស់អូខេមានថាគាត់ចំណាស់ហើយអាយុគាត់ចំណាស់ហើយអូខេចឹងស្ដាប់ទៅវាច្រើនជាចាស់អូខេវិយើនឹងគឺចាស់តែម្ដង mais il fait plus jeune que son âge ចឹងឪពុករបស់ខ្ញុំមានអាយុ80ឆ្នាំហើយគាត់គឺជាបរិះចំណាស់ហើយប៉ុន្តែគាត់នៅតែក្មេងជាងអាយុទៀតណាបងប្អូនគ្នា ma mère a 77 ans ម្ដាយរបស់ខ្ញុំមានអាយុ77ឆ្នាំ c'est une vieille dame ចឹងគឺជាស្ត្រីចំណាស់ហើយជាទៅនេះចំណាំណាកាលណាវិយើមានថាប្រើជាមួយនឹងនាមភេទប្រុសដល់ពេលវិយ័យចាគឺប្រើជាមួយនាមភេទស្រីពីព្រោះ monsieur គឺប្រុស dame គឺស្រីអូខេ et vous quel âge avez-vous ចុះអ្នកវិញតើអ្នកមានអាយុប៉ុន្មាន j'ai 41 ans ខ្ញុំមានអាយុ41ឆ្នាំ alors vous êtes une jeune femme អូខេអញ្ចឹងអ្នកជាអូខេស្ត្រីក្មេងម្នាក់ jeune ណាគឺក្មេងណាបងប្អូនគ្នាអូខេ oui merci beaucoup d'avoir regardé notre cours aujourd'hui c'est fini on se voit à la prochaine អរគុណសម្រាប់ការតាមដានទស្សនាហើយមេរៀនយើងថ្ងៃនេះគឺចប់ហើយយើងជួបគ្នាវីដេអូក្រោយៗទៀត